Ӟечбуресь, студиын Анастасия Пушкина. Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Нош нырысь котьку сямен ик кутскомы валтӥсез бордысен. Кызьы вашкала культураез но историез уже кутыса коньдэтэз тырмытоно, тодо Сэп гуртын. Уженызы тодматскыны доразы вуылӥз Элькун тӧро. Удмуртия шунтэ, Россия огазея. Та кылъёс улсын шаерамы кык праздникъёсты пусйизы: калыкъёслэсь огазеяськонзэс но Элькунлэсь кунлык басьтэмзэ. Одӥг гуртысь, одӥг выжыысь потэм куать тодмо гожъясьёс. Кызьы соос вордскем гуртазы выль омыр вайо, вералоз Светлана Пикулева. Со вуылӥз Самсонов агай вынъёслэн музей-юртазы. Тодмо луизы «Элькуновидение» вожвылъяськонын та ар понна вормисьёс. Пӧртэм номинациосъя азьвыл аръёсы сямен ик шараямын ньыль нимъёс. Алнаш ёросысь Сизьгурт вутэк кылиз. Куатетӥ шуркынмонысен отын шуэрес югдур ялэмын. Со сярысь МЧС-лэн элькун управлениез ивортэ. Ву сётон дугдӥз скважинаын тупатон ужъёс кутскем бӧрсьы. Гурт калык, со 200 пала улӥсез, юон ву мукет интыосысь нуллоно луэ. Ву сётон дугдэмен одӥг липет улын интыяськем нылпи сад-школа но огдырлы ӧсъёссэ ворсаз. Тупатон ужъёс мыно вал скважинаязы, ужна соосы усемын вал скважинае. Сое поттыкузы шӧдӥзы со кытчы ке но скважинаез вуж ни, 51 арес солы. Сисьмемын, шуо, осадной колоннаез, и насос отчы ёрмиз, отчы но, татчы но уг ни луы сое лэзьыны. Соин быдэс гурт вутэк кылиз. И Алнашысь труба басьтӥзы, километр 500. И временно музъем вылтӥ гинэ пуныса лэзёзы. Пока со труба временно луоз, всё равно мар ке но мукет малпано луоз. Шаерын улӥсьёс Кун Кенеше вуоно арлы бюджетъя ӵектонъёсынызы вазиськыны быгато. Малпанъёсты куто 10-тӥ шуркынмонозь коньдэтъя, вытъёсъя но уксё ужпумъёсъя ӧриын. Вазиськыны луэ киын гожтэм кагазэн но, электрон амалъя но. Бӧрысь ортчозы мерлыко кылзонъёс, соос 13-тӥ шуркынмонлы чакламын. Ӧрилэн кивалтӥсез Юрий Тюрин валэктэ, таӵе пумиськонъёс шаерын улӥсь калыклэн малпан-мылкыдъёсыныз тодматскон но луэ. Кызьы вашкала культураез но асьме историез уже кутыса коньдэтэз тырмытоно. Тае туннэ ӟеч тодо ни Эгра ёросысь Сэп гуртын. Татын улонэ пыӵа бырем гуртъёслэн музейзы. Али гуртоос дасяло выль ӵектосъёс. Соосын тодматскыны вуылӥз Элькун тӧро Александр Бречалов но. Устойчивое развитие сельских территорий, мы подали заявку сделать гончарную мастерскую. «Двор гончара» называется. Сэп гуртын улӥсьёс тодмато куноосты выль ӵектосъёсынызы. Вазенгес татын бырем гуртъёслы сӥзем музей усьтӥзы. Со понна кӧня ке пол пыриськизы ӵошатсконэ Президент фондлэсь грант басьтон вылысь. Али улонэ пыӵато выль ӵектосъёсты. Та проектъёсын милям али экспедицие потоно луоз ин, октоно фольклорной кырӟанъёсты. И хотя и милям вань ини кӧня ке октэмын, но сое бадӟымгес карыны и тросгес тодматскыны и ӝоггес сое октыны, малы ке шуоно, дыр сыӵе, ведь туннэ ми вань, ӵуказе ӧвӧл, а сое ваньзэ октэм потэ. Сэпъёслэсь малпанъёссэс улонэ пыӵатон понна Потанинлэн фондэз соослы 10 миллион манет висъя. Горд сюйлэсь лэсьтонъя мастерской сяна, гуртоослэн туж потэ куно пумитан корка ӝутэмзы. Али солы инвестор утчало. Та сярысь ивортӥзы вылӥ куноослы но. Ёрос сётэ участокез, витиськом инвесторъёсты, чтобы пуктыны частный гостиница, гостевой дом кыӵе ке, потому что туж трос калык вуо Сэпе, не только тани мукет районысь вуо, кунгур сьӧрысь но, тани Швейцариысь калык вал, Франциысь, Австралиысь но вуо татчы, Польша. Озьы ик Элькун тӧро Александр Бречалов но Кун Думаысь депутат Андрей Исаев пумиськизы Игра ёросын улӥсьёсын. Тужгес устооссэ ужасьёсты пусйизы данъян кагазъёсын. Соос пӧлын скал кыскисьёс Лия Лекомцева но Ольга Максимова. Озьы ик ветеринар врач Галина Шкляева но библиотекаын ужась Вера Чиркова. Нельзя не замечать поддержку правительства Российской Федерации, правительства центра и те изменения, которые происходят благодаря им. Вот буквально вчера мы проводили совещание, дополнительно к 18-му году выделяют Удмуртии 21 школьный автобус и 10 автомобилей скорой помощи. Это дополнительно к тому объёму, который у нас уже мы получили в 18-м году. Нош Кун Думаысь депутат Андрей Исаев ивортӥз выль йӧскалык проектъёс сярысь. Соос ужаны кутскозы выль арысен. Соин ик элькунмы но та проектъёсы одно ик сюрыны кулэ: выль школаос пуктон, эм удысэз азинтон но сюресъёс лэсьтон понна. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кыӵе мылкыдын уло шаерамы выжы калыкъёс но пӧртэм осконъёслы дурбасьтӥсьёс? Та юанлы валэктон сётэмын Элькун тӧролэн резиденцияз. Александр Бречалов пумиськылӥз пӧртэм конфессиослэн кивалтӥсьёсынызы. Вы как бы фундамент, от вашей работы, можно так буду говорить, зависит, значит, стабильность и межнациональное единство в республике. Поэтому мы видим в вас таких очень серьёзных партнёров и готовы, соответственно, к сотрудничеству. Пумиськонын верамын вал: конфессиос, нырысь ик православие но мусульман оскисьёс, ӵошен ужало кулэяськисьёслы юрттонын но, осконэн герӟаськем ужрадъёсын но. Соин но вераны луэ, туннэ шаерын пӧртэм выжы калыкъёс но, пӧртэм осконъёслы дурбасьтӥсьёс но огкылысь тупаса уло. Удмуртия шунтэ но Россия огазея. Таӵе кылъёс улсын шаермы кык праздникъёсты пусйиз: кунысь калыкъёслэсь огазеяськон нуналзэс но элькунлэсь кунлык басьтэмзэ. Урамын лымыен зор, нош Ижкарысь шор площадьын тыраз калык. Ортчем ужрадлэн валтӥсь кылъёсыз: «Удмуртия шунтэ», «Удмуртия согревает». Нылпи садъёсысь пиналъёсын но визьнодасьёсын быдэстэм 85 шобыретъёс, соос Россиысь 85 улосъёс мында. Валтӥсь малпанэз: асьмеос дэмен люкыны нокин уз быгаты. Табере та шобыретъёс мукет улосвылъёсы, Татарстанэ, Крыме, Чечняе кошкозы. Ньылетӥ шуркынмонэ Удмуртия кык полэс праздникез пусъе: быдэс Россиен ӵош калыкъёслэсь огазе луэмзэс но элькунлэсь кунлык басьтэмзэ. Котькудӥз празднике вуэм адями мылкыдзэ ватытэк вераз: Удмуртиын быдэс Россиын сямен ик пӧртэм выжы калыкъёс уло. Котькудмы одӥг инбам улын, одӥг кунгожъёсын пусъем кунын улӥсьёс. Люкыны номыр, нош огазеяськыса кужмо луиськом. Борис Петров, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов пумиськылӥз «Российская газеталэн» кивалтӥсезлэн воштӥсеныз Евгений Абовен. Вераськон мынӥз ивор вӧлмытон сӧзнэтъёслэн азинскон сюрессы сярысь. Пумиськонын ик ваче ужан сярысь ужкагаз кутэмын вал. Нош Элькун тӧроен тодматскон-кенешон азьвыл Евгений Абов Удмуртиысь журналистъёслы мастер-класс ортчытӥз. Малпасько, туннэ пумиськон, тани, трос тодон-валан умойзэ милемлы сётоз, кыӵе ке но практика, потому что действительно Москваысь туж шер татчы ветло. Мон оскисько, туннэ пумиськон трос пайдазэ сётоз милемлы уж ласянь, перспективаос ласянь, и кыӵе ке но, может, проектъёс луозы выль. Пумиськонэ люкаськизы ёрос газетъёсысь редакторъёс, интернет-агентствоосысь журналистъёс, ивор вӧлмытон сӧзнэтъёсын ужасьёс. Лыктэмъёсты Евгений Абов тодматӥз федерал газетын кутӥськись ужан амалъёсын. Нош йылпумъяса, «Российская газета» но улосвыл куспо журналистъёс ваче ужаны вераськизы. Удмуртиысь 34 ӵектосъёс азьмуртлэн грантъёсъя фондысьтыз коньдон басьтӥзы. Вераськон мынэ вожвылъяськонлэн кыкетӥ люкетэз сярысь. Коммерцилы усьтэм огазеяськонъёсы ужзэс азинтон понна оглом 40 миллион манетлэсь ятыр коньдон вуоз. Вормисьёс пӧлын каръёс но, ёросъёс но. Вераны кулэ, ӵектосъёс туж пӧртэмесь. Соос нылпиослэсь, егитъёслэсь ваньмон дырзэс узырмытонэн, вылезлы, кылсярысь, инженер амалъёслы дышетонэн герӟаськемын. Уноез ӧльӧк соослы тунсыко улон ӧръёс кылдытонлы сӥземын. Ӧжыт ӧвӧл йӧскалык юанъёсын герӟаськем проектъёс но. Грант чотын Удмуртиын кылдоз бесерманъёслэн этнотеатрзы но. Со ужалоз Яр ёросысь Ворча гуртын. Нимыз «Колёса Питран». Театр бесерман кылэз, сям-йылолъёсты утён-улӟытонын инъет луыны быгатоз. Спектакльёс бордын Ворчаысь крезь коллектив ужалоз. Соос интерактив амалъя быдэстӥськозы. Озьы отчы учкисьёс но пыриськыны быгатозы. Вераны кулэ, таӵе луонлык кылдӥз азьмуртлэн грантъёсъя фондысьтыз 1 миллион 200 сюрс манет утэм уксёлы луыса. Сомында ик бордаз ватсаськоз на Яр ёросысь лулчеберетъя но туризмъя центрысь. Туризмез азинтон — гуртлэн будон одӥгез ӧрыз. Озьы лыдъяло Пичи Пурга ёросын. Отын туннэ кӧня ке турмаршрутъёс ужало. Одӥгез Сырьезьшур гуртын. Отчы вуылӥз Светлана Пикулева. Гожъясьёслэн Самсонов агай вынъёслэн музей-юртсы усьтӥськиз 2011-тӥ арын. Тылое соку тросэн куноос вуыны кутскизы. Одӥг гуртысь, одӥг выжыысь потэм куать тодмо гожъясьёс, таӵезэ угось быдэс дуннеын но уд пумита. Семён Самсонов, Андрей Самсонов, Владимир Самсонов, со родной братъёс луо. Двоюродный братсы атайзыя Никвлад Самсонов, анайзыя Семён Карпов и племянникез Семён Самсоновлэн, сузэрезлэн пиез Владимир Возняков. Михаил Возняков — Владимир Возняковлэн пиез. Со сизьым ар ӵоже ини кивалтэ Самсонов агай вынъёслэн музей-юртэнызы. Калыкез кыскон понна али ужан аръёсмес паськытатоно кариським, шуэ со. Куинь направление шуод ини: литературной одӥгез направление, соиз нимаське «Тылопал суредъёс» турмаршрут, одӥгез агротуризм, соиз «Зарни ыжгон» шуиське, соиз уже больше по сельскому хозяйству шуод ини. И али вылез программа, со квест, «Вужер» нимаське. Со сӥземын нырысетӥ удмурт детектив Семён Самсонов гожтӥз, и вот соя тӥни сыӵе шудон, квест детективный. Квест-шудон тунсыко мӧйыослы но, пиналъёслы но. Нош «Зарни ыжгон» синмаськытэ нылпиосты, уката но карысь лыктэмъёссэ. Соос угось асьсэ киосынызы сюдыны быгато ыжъёсты. Ыжъёс Возняковъёслэн асьсэ гидысьтызы вордосъёс. Калык лыктыку соос артистлы пӧрмо. Нош скалзы куноосты сюдыны юрттэ. Михаиллэн кузпалыз лыктэмъёсты табанен утялтэ. Куинь пиослэн анайзы чик но уг жаля карысь улон интызэ гуртлы воштэмез пумысен. Городын кыӵе ке со потэ, сыӵе тунсыко уг поты. Всё равно гуртын ик улэм потэ. Чылкыт омыр, пудо котырын, бакча котырын кельше, сад-бакчаын. Секыт ке, юртто, юрттӥськомы ог-огмылы. Самсонов гожъясьёслэн юртазы туннэ нош ик улон пӧзе. Та арня вискын ини отчы быдэс Россиысь библиотекаосын ужасьёсты витё. Светлана Пикулева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тодмо луизы «Элькуновидение» вожвылъяськонын та ар понна вормисьёс. Валтӥсь концерт бере тодмо луиз нырысетӥез вормись. Ёрос но профессиональной жюри куараоссэ сётӥз Дэбесысь Артемий Гаврилов соин быдэстэм «Мон удмурт» кырӟан понна. Дэбесысь кырӟась 40 сюрс манет басьтоз вожвылъяськонэз одӥгез радъясьлэсь, «Удмурт кенеш» огазеяськонлэсь. Мон удмурт адями, мон удмурт, кинлы ке валантэм но вылды. Нош ортчем шутэтскон нуналъёсы телеэкранъёсын ортчем вожвылъяськон бере учкисьёс тужгес но трос СМС-ивортонъёссэс келязы Вавож ёросысь Екатерина Краснова понна. Соос борды ик ватсамын вал «Аксионын» ортчем концертэ вуэм учкисьёслэн куараоссы но. Екатерина Красноваен быдэстэм «Сёт мыным, Инмаре, кышномурт шудбурдэ» кырӟанлэн авторез Нина Ефремова вормиз вожвылъяськонлэн устоез кылбур люкетаз. Вераны кулэ, та Вормон гуртысь кылбурчилэн та вожвылъяськонын нырысетӥез ӧвӧл. Ефремова Нина Максимовна тодмо луиз ини «Элькуновидение» пыр, нырысьсэ ик сое тӥни со нырысь инты басьтӥз, ми ветлыкумы тоже ветлӥм вал. И Бекманов но тани солэн кылъёсызъя кырӟанъёс малпа. И тани али нош ик Нина Максимовнаын кылъёсыз. А со ачиз сыӵе кышномурт, со ачиз ассэ уз потты, если сое ӧд потты ке калыке. Кияса ёрослэсь данзэ уте Мария Бочкарёва. Кырӟан нимаське «Вордӥськем палъёс». Кылъёсыз Надежда. «Вордӥськем палъёс» кырӟанлы гурез гожтэм Владимир Бочкарёв устоез крезьгурчи шуыса пусъемын. Ог часлы ке но, минутлы ке но, доразы ӧтё вордскем палъёс. Ог часлы ке но, минутлы ке но, доразы ӧтё вордскем палъёс. Одӥгез валтӥсь кузьым, 100 сюрс манет тыр сертификат, озьы ик басьтозы вавожъёс. Таиз коньдон висъямын вал лулчеберетъя но туризмъя министерствоен. Вормись шараямын огъя вань куараосты лыдэ басьтыса. Вероника Ваулина, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Иворъёсын адӟытонмылэн эфире потон дырыз ӧз воштӥськы, озьы бере пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.